gael yn gwasgu I gornel, mae yna bobl yn bob man, dyn ni'n ganol y Carcass, a mae'r Ocsiwn wedi cychwyn, dyn ni'n agosau at y prif bencampwr, a dwi wedi cael cwmni cigydd go arbennig David Davies, ti'n gallu clywed fi? Just about. A dim o'r brysur a hyn yn y siop lawr na beth i fi na? O, agos y doli, mae flat out na, ond dau gweith fel hyn, cofiwch fyd. Tair siop, Dewi James a'i gwmni, gyda chi dair siop erbyn hyn? Oes, tair siop, un extra wedi agor wrthos diwetha, un yn Aberteifi, un yn Castle Emlyn, a un yn Cyfyrddin. So da chi, digon o waith mlaen, ond cael day off heddiw gael gweld sy'n mewn wy'n o'n gwerthu. Wel, half day yw I fe rhywun fel la, so ni'n stop o gweithio lawr yn Aberteifi, gofio. Na chi, os ti'n dweud, dyn ni'n agos ar y funud, maen nhw'n gwerthu nhw per kilo yn dydyn nhw. Orin. A mae'r tred wedi bod yn eitha teg ar y funud. Orin. Pas y 9 pint y kilo maen nhw wedi bod yn gwerthu. Orin, maen nhw wedi bod yn pris da, what a teg. A dyn ni'n agos mae'r gennym ni'r prif bencampwr, mae o'n Carcass a hanner yn dydi o. O, di da, mae good sharp yn ei, what a teg. O'n Beltex ydi o? Ie. Da chi'n gwerthu dipyn o Beltex yn y siop, neu pa fridiau fysa chi'n cael acw? Orin, Beltex a Texel yw'r arferol sy'n ni yn y siop, ie. A digon o gig ar hynny. O, western. A'r confirmation ma, dwi'n meddwl bod ni yn dod at y prif bencampwr. Dwi'n gallu gweld Arwyn Morgans yn y tu blaen ma, fod yn berniadu. A fel arfer, mae'r beirniad yn fod I bidio, dyn nhw ddim? Wel, yn hanesyddol o'r un. Pam ti'n meddwl nhw'n cael troi'n troi lawr pob droffer sy'n dod at ei? Prif bencampwr y ffair ia 2025. Un peth y dau Dafydd, da ni ddim yn symud yn dwylo normodol iawn. Na, dim o gwbl. Wedi gael o'r record blwyddyn diwetha, sa'n meddwl boi na. Gason ni sioc llynedd, 3,600, oedd o'n dipyn o bris a Castell Ywel atha hi. Ac oedd o'n oen a hanner. Gwn i weld sy'n fydd y pris lenni. Ti'n rhagweld y record gael ei thorri, dwed? O, sa'n siŵr. Sa'n gweld dwi'n talu mae'n gofyn am ceo môn eto, sa'n meddwl ni. A maen nhw'n dweud yn Saesneg, records are there to be broken. Wel, ie. Dwi'n hapus I fod mas wylau fe. Dwi'n licio fel maen nhw'n cychwyn yn isel, 500 pint. Na ni. Neb. Maen nhw'n cychwyn yn isel a mae o'n codyn sydyn yn dydyn. Maen nhw'n twmod dwylo lan cyn rhoi'r dwylo lan wedyn ni. 1,100 ar y funud. Mae'n job yn y weld y bids, mae'n agymryd o bobl ma. Maen nhw wedi cael ei gwasgu fel sardines. Mae'n ei job da war y teg iddi. Gwrt llyged iddi, mae'n gweld nhw. Mae'n dal I gryfangio fyny. Mae'r wyn wedi bod yn gwerthu'n wych I fynd o, mae'na dred wedi bod ar wyn. Mae wyn wedi bod yn hynod o dda trwy'r flwyddyn, so nhw wedi stopo. So mae'r pris wedi bod yn effernol o dda, mae'r gwerthiant wedi bod yn dda hefyd, so nhw fel bod ni'n slo lawr o gwbl. Fe'n arferol ni'n gweld lan a lawr trwy gydol flwyddyn, dim byd flwyddyn yma, jyst gyson trwy'r flwyddyn. Ie. 1,600. Dipyn o ffordd I fynd I dorri'r record. O, di da. Dwi'n meddwl bod Arwyn Morgans yn o agos iddi. Mae'n edrych o'i gwmpas. A dyna ni. Pwy sydd wedi mynd â hi? 1,600 o bunne. Dim yn agos I byd o llynedd, ond dipyn o bris yn dal Dafydd. O, di, definitely un o'n. Bydd y gwerthu sawl chop I fod yn cael nhw ar y pris anol. O, maen nhw'n chops o safon. O, di, war y teg. Dafydd, o ti'n brysur eto, a mae gen ti arddangosfa nes ymlaen, wan oes? Wes, dwi'n gweithio gyda Mentera Hybig I Cymru am tua 1 o gloch fra yn torri Carcass lan a trial denu plant ifanc mynd I gyrfa o cigydd. Os ydych chi'n dod i'r ffair, wch chi weld Dafydd, gwch chi ddysgu sy'n maen nhw'n torri rwy'n na fyny. 1,600. Pris deg iawn. Diolch, Dafydd. Diolch yn fawr iawn i chi. Thank you.